Ua tuvanga I whingota ai oli liva. Siva se teme le teine o tumupoe. Ina ua e au manu, ai ta whea au o mala. Wangi malu wai fisanga. O le sāwalinga I le lofa ma le anga le lei I le tua. O lona manuia wa ia te I Tatou. Tatou te vivi atuai I a te ia. Faafetai alona alofa ma lona anga le lei. A wā ua tuana I o Filipo pua ngā ma whaintai whasalawei lo Tatou ne yola. Ai ua whae aina I whisanga o le langi I a te ia lo Tatou matai. Si wa whonga re tai au fō ma Samuelu. O Maia. Tatou Tapua'i atu I le Atua. Ngai, ia e wha manu atu I le rii. O mea o mawho I o te tonu I a te au. Ia wha manu I lona suafa Paia. Lo wanga ngai, ia e wha manu atu I le rii. A wafo I ne ingalo se mea tasi, o ana mea alofa. Te talo rea nganga Paia. Iova aue lo mātou tupu sili ase. O le au le mana ma le malosi malava. O le atua lava o le langi ma le lalo langi. Mātou te vala au I lawa fio wha mole. Le ringi mai le nganga pa I o lawa fio. I lunga ia te I mātou ma le nei sauninga. I le suafo Yesu Keriso lo mātou wali I. Malo mātou whaola. Amene. Tatou vivi atu I le tua I le pese ua Sauniga. You can do this. I can do this. You can do this.
Whatuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ngangana wha Peritania. Ua o whatuatua I le tua le tama, o le eona le malosi malava, o le na whaia le langi ma le lalo langi, ua o whatuatua fo I a Yesu Keriso o lo na alo e to otasi o lo tātou walii. O le na whanau e le anganga paia, na whanau mai I a Maria le Tapua'i, o le na puapua ngā tia I le pule a ponti o Pilato, sa wha sa taurina, sa maliu, sa tanumia, lo o ifo I se oli, o le aso tolu na toe tu mai ai na ye uoti. Na fioai le langi, o lo wanofo o ia I le tu ta matau o le atua le tama, o le eona le malosi umalava, o le a toia fio mai o ia e whaamasino I e ola a toa mai e uoti. Ua o whatuatua I le anganga pa ia, ua o whatuatua I le e kāle sia pa ia e au fiainu uma. I le mare mafutanga le au pa ia, mare wha mangaloina o angsala, mare toiolo mai o le tino o le tangata. I le mare ola e Faafetai. Amene. United Church of Christ, Statement of Faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in a will which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. O tātou tālo sanga, Faafetai, Faafetai senga mamana onga, ua saunia lea di tatai whono, a fionga tau la papa of Titi Masina. O le a tātou ifo matatalo I le atua. Tas tolu Paia o la wafia o le atua soifua, le atua le tama, le alo ma le nganga Paia. Le nei wa mātou amatalia o le nei aso, o lo aso sapati mātou te avatu ai le mua ma le whaasao I la wafia. O lo whapea foi ona tāla ia pui pui o malu malu, le ngata I Samoa le nei la lo langi atoa, nā tau te whafo ia I le vi inga, ia meise o le tele o FAITAU langa e fia, nā tau te avatu ai le mua o ma le whaasao I la wafio, a wai ta tau maono mea lea, le tu ai lo mātou tama,
le nei ua mātou sawalia le amatanga o le nei tausanga. Mou atu o le nā tausanga, ia mātou te talitonu, e sui le whainu mera a o aso, ai mai se o masina, o i tu la minute ma se kone, e iai lau fuafuanga i mea uma, le atua e mātou te Faafetai, le alawhai mai o le nei lalolangi atoa, a mata mai i le tai au, le mātou wa aia le susulu mai o le la, sulungia le fonga ele, ona mātou whafo i lea o le whaamanu ma le Faafetai tele, Faafetai le atua lo tamau ainga, mātou te talitonu a mātou tō laulau ina atua e sila fia mea uma, e tau ia ina mātou whape atu, pi atu ia i le au te lenga o tatalo le au e ka le sia ia ua lātou whaafo i atu ai le whaamanu ma le whaanene tanga e tū mau. Faafetai lo tamau ai ngā whaale tino, Faafetai lo tamau ai ngā whaale anganga, a lea ua mātou sapi ai nei ma mātou ai, le atua e au le nei aso, pe a mātou whapea ifo le atua e Faafetaia masanga Faafetaia la ua fio, a wā e vi ia oe, o la ua fio na e whaia mea uma pei o na mātou o iai. Ia o la mātou Faafetai lea mātou te o atu ai ma le anganga, e watu ai le vi inga a le whaamanu, panga lea le atua, o i mātou o se whanau o le tonu ma le saopea. E iai taimi mātou te MANATU-AUTU e whaangalo ai la ua fio, peita iane e te le ngese Lotu a sā o loa lofa e te le mawhai le atua e te whaamua i mea uma. Whamangalo mai la mātou Ifoga, whamangalo mai Samoa ma le nei lalolangi atoa, aua e se o mātou manatu e le atu atoa o mātou tangata. Tofu taitasi i mātou ma se i o luma, wala au le atua vea ia le sātau o lea, o le manu malo, na tui momomo ma wha sātau i nā ilo mātou walo pele o Yesu ke wiso, awa le tamā ma wha amangalo i mātou. Mātou taitonu le atua wa umaona e au Maia le wha vae ia i te i mātou, e mātou te ai ma whinu ai, a le wa mātou mawai le a veto le o la a o le waina o le whianga inga fōu, le atua vi ia oe e Faafetaia, whamangalo mai la i mātou o lau whanau, o mātou manaonga le atua, ia taulu le alu o lau tala le leile nei aso, ia whapena o na tofua o i manatu o lau keusiano ma e kālesia, ia whapena o na mana lau upu, ina ia mātou mauai, ma mātou muli tai ai, aua ia mauai se vi inga o lau a fio, a e le o i mātou. Tai mua o la mātou whainga malanga i le nei tausanga, tau ta ia e o e le atua i la mātou whainga malanga i le nei tausanga. Ia whapena o na mātou folau i langi ma ia mātou mauai, o le ala o lauvi o le whaamanianga mai la wa fio, a o ni mala o fōfō mai, ave sea le atua, a o ni manuia, tatala e tusa o lau masane le alofalea. Mātou te tonu le atua, o la wa fio, e te whaiva venga mo i mātou. Alofa mai, e ui lava ina mātou wa ai, i lau ngā luenga o le alu, o le pule mai la wa fio, le maliu maleoti. Ia e mātou le aiso mātou loto e whai o lau fio lava e pule i mea uma le atua whātau mamau a ia mātou langona e le ai e te amia tai totas a e tu ua le tu atele o lau whanau. Ia o le mātou te talo le nei tu la tele male anu noa i o mea mātou te MANATU-AUTU a e tau ia o na mātou whapene i atu le atua ia e MANATU-AUTU e o mana mia lau soani i lunga le ea o le sami o le lau ele
e o maua I whanua noanga o na o lau wala au wha maise wha ma whanawhana. E ui ai o puapua ngā tia o whale mai ma whale pui pui a apa I ai o wa au alofa. Mātou te MANATU-AUTU ia le sunga le tau ina o le nei pulenga, le sunga ia le avasa, ia e alofa le atua toi whaafo ilo na malos, ia awa ngā luenga, awa lo fina ngalo, ina ia tupu maola maua lona ola, lona soifua, wha le tinu sili lona soifua, wha le anganga, ia ai meise o le whale tua ma le nofo I alo. Le atua e te ele ma le anu a I o mea uma mātou te tali tonu. A o lawa fio e te whaasoa mai o mātou manatu. Ia au mea lo file mo. Tātou ma lawa fio toi taimi o le nei aso. Mātou talo le atua e o fia mana o mia pe o na mātou lafo I atu I lawa fio. Le manu ia mai I ate oi. Fua I maetatala e tusa o lau masani o le alofa lea. Pa manuia I lau o ona nei o le a whai. Nā te tuina atu le upu o lau fio ia whapena o ngana ina. Ina ia mauai se au ai mauai se sau. O lou lava malo le tua le nei aso. Ia o lea la mātou te talo FAITAU anau. Mātou toi manatua le sunga le whawhengainga ia Samuelu ma le whatua ia Amene. Tā penaina le whaamui moe. Ia awala mātou osi ngā whengainga le nei nai masina o luma. Ia iai lau whaamanuanga. Ia tātou malau fio nei. E lungo I mātou uma lau whaamanianga o lau fio lava o le tua soifua. Le mafutanga malau anganga Paia nei. Lo ai maise o lo wala pele o Yesu ke wiso. Nei mātai au masa umalawa. Se iau. Pāwapa. Amen. Tatou vivi atu I le tua I le pese ua saunia.
Faitau wino o fionga Paia le Atua. Ngana fa Peritania, ngana fa Samoa. Reading of God's word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, the book of Exodus, chapter 15. We are going to read responsively reading from verse 1 to verse 18. From the Old Testament, the book of Exodus, chapter 15, we are going to read responsively reading from verse 1 to verse 18. Let us hear the word of God. Then Moses and the Israelites sang this song to the Lord. I will sing to the Lord, for he has trumpeted gloriously, horse and rider he has thrown into the sea. The Lord is my strength and my might, and he has become my salvation. This is my God, and I will praise him, my father's God, and I will exalt him. The Lord is my warrior. The Lord is his name. Pharaoh's chariots and his army he cast into the sea. His big officers were sunk in the Red Sea. The floods covered them. They went down into the depths like a stone. Your right hand, O Lord, glorious in power. Your right hand, O Lord, shattered into enemy. In the greatness of your majesty, you overthrew your adversaries. You sent out your fury. It consumed them like the stubble. At the blast of your nostrils, the waters piled up. The floods stood up in a heap. The deeps concealed in the heart of the sea. The enemy said, I will pursue. I will overtake. I will divide the spoil. My desire shall have its fill of them. I will draw my sword. My hand shall destroy them. You blew with your wind. The sea covered them. They sank like lead in mighty waters. Who is like you, O Lord, among the gods? Who is like you, majesty, in holiness, awesome in splendor, doing wonders? You stretched out your right hand, the earth swallowed them. In your steadfast love, you led the people whom you redeemed. You guided them by your strength to your holy abode. The people heard, they trembled, bangs the inhabitants of Philistia. Then the chiefs of Edom were dismayed. Trampling seized the leaders of Moab. All the inhabitants of Canaan melted away. Terror and dread fell upon them. By the might of your arm, they became still as a stone until your people, O Lord, passed by until the people whom you required passed by. You brought them in and planted them on the mountain of your own possession, the place, O Lord, that you made for your abode, the sanctuary, O Lord, that your hands have established. And the verse 18, the Lord will reign forever and ever. Faitau wino a fionga Paia le Atua ringa ngana fa Samoa, mai le whenga inga Tuai le TUSI o Esoto, lona Matafeo fulu ma le lima, o le ao Tatou na FAITAU whiaua wa iai ma le whai upu mua mua, e whapau mai le whai upu se fulu ma le valu. Mai le whenga inga Tuai le TUSI o Esoto, i lona Matafeo se fulu ma le lima, o le ao Tatou na FAITAU whiaua wa iai, mai le whai upu mua mua, e whapau mai le whai upu se fulu ma le valu. Whafunga Maia i a fionga Paia le Atua. Ona pepesa i le o Mose, ma le whanaunga Israelu i le nei pese i le lii. Ua la tau whai ane, o loo whapea, o te pese i le lii,
a wā ua matua manu malo o ia, o le solofanu atoa ma le na tie ai, wa ia la foina i sami. O le alii, o lo malosi ia, ma la pese, o faifoi o ia mo ua tanga, o lo ua tua le nei, o te whade e ne iai, o le atua o lo tama, o te vivi i lava i a te ia. O le alii, o le toa lava ia, o le alii o lona suafa lea. O kariota farao malana i tūtaua, ua ia la foina i sami, o na toa silisili fo'i ua momoto i sami ula. O le moana, wa ufitia i lātou, wa lātou o ifo i le mea loloto, pei o se maa. Lea li ie, ua mamalu loa au tau matau i le malosi. Lea li ie, o loa au tau matau ua nuti palaina ai le ua ita mai. O le tele o lau malosi, wa ele peti ai e na tula i mai ia te oi, wa e tu ina atu lau to asa, wa aina ai i lātou, o le tā ngutu o saito. O le savili fo'i mai lo fonga na whaupu e ai sami, na tula i ane le tafe pei o se mea matautie. Na toa le moana i te tonu lava o le sami. Sa whape ane le na i tamai, o te turi loa ina, o te mauatu, o te tufa le vete, e mali ai lava lo loto, o te toa e lau pelu, e whasi o tia i lātou, i lo lima. Na e whaangi mai lo matangi, o na ufiti ai leo i lātou le sami, o momoto lātou pe o kulu i moana sau. Lea li ie, oi ea se, ua tusa ma oi le vao tua, o ai se, ua tusa ma oi, o le sili o na paia, o le matautia i vi inga, o le whaivavenga. Na e wharoa au tau, na wholoina lātou ele. O lo walofa, wa e taita ina mai ai le nei nuu, wa e tongi o laina ai lava, o lo malosi, wa e taita ina ai lātou, i lo wa fio anga paia. I whalongolongo ai le vau nuu, e ngā tete ai, o e no nofo i Filistia e maua i lātou i le tinga. O na atu vale lea o mataio e toma, o ali o Moapi, e maua i lātou i le ngatete, e whaavai lava i lātou uma, ua no nofo i kanana. Io ia i lātou le whewhetele lava, male matau, o loa au malosi, se ia o ane nuu, eri ie, se ia o ane le nei nuu o e FAITAU. E te whaoa o atu, mai e te tōina i lātou i le maunga o lo tofi. Lea li ie, o le mea wa e saunia, e te fio ai, o le mea paia, lea li ie, wa e whātu mawina i au. Mare whai pasifon mare valu, E whai e ni matupu e whaavavau lava. Whamanu ia mai o le tua i le FAITAU wina o ana whionga paia, mai atu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau lava. Amene. O le matua o le launga i le nei tai au e whapea. Faafetai ma vi inga. Faafetai ma vi inga. I le TUSI e Esoto o Tatou na FAITAU wina. O na mai ai lea o le whai upu e lua. E whai mamatua o se vaenga e whapea. O le alii o lo malosi ia. Malau pese. Wa whai foi o ia. Mo uoratanga. E masani o na tātou pe pese pe a tātou fia. O pese ma whai o na avea matali fia. Tātou te mauai pe a tupu se mea mauae i lo tātou olanga. Pena o le tani mai lava fo'i o tātou pua ngā mawhaingata.
A o le pese mawai o le loto sa loto, ma le nganga fua te ifa. O le toa telo i la tau e pe pese i le tua. Ina ia wina mai e le tua lo na mana ia te i la tau, e fe soa soa ni ai ma whato a file mu. Le ve vela o wha lave lave o po ngam whaingai fitai iai, i le sava linga o le ne yola. E iai foi taimi o le tusi pa ia tātou te vivi atu ai i le tua, pe a whaapea ua iai i tātou i mala ma pua ngā. A whaapea fo e tuina oi te tonu o le to ese, ma tua ina oi, ia e vivi atu i le tua pe o ne vivi atu ai o Paulo, i le taimi na fitai iai ia ma pua ngā mwhaingai. A o le taimi le nei, o lo iai tātou i le pese mose, o le vi inga Faafetai i le tua. Ina i wa mawai o na sopo ia i la tou, le sami ula ula. Ma moli ma wina le ngā ruenga le tua, i le whaatama ia ina o na whili. Ina ua pui le tua i le lofa ma le anga le lei. Toi wha manatu lava le launga. Faafetai ma vi inga. E iei o mafau whaunga whapea, e se lava le nia tua i le alofa. A iei whai o mafau whaunga whapea, e pule lava le tua i lan tangata. Ai ono o le tua ma le nuu, ua iei o fili e whatatau i le nuu o le tua, ai le o le tūre nana vava ai iei le tua. Na vai le tua i a te ia, mai kupito. I le whatau te o ai kupito i le tua. Na ia whai ai o se whainga, ina ia while mu ai ai kupito, while mu ai whai ma Israelu. Whamai o le pesa le ia mose ma Israelu, o le ngā ruenga o tuina atu i le tua o malana wha moe moenga, sa tō wha manatu iai lo tātou tamau le langa. Whamai ina ia mawhai o na Tapua'i atuai o le Tagata i le tua. O le wha moe moenga a toa lava le nā, o le malanga whaitele o le nei tausanga. Ina ia tātou, sopo ia o ala o le whili, pua ngā mawhainta. Lave sai le ala. A e whetai iai manei pua ngā, ia e iai pēa lo wha atua o lo o wha tasi le atua maoe. Le tasi le nā o vaenga o le sami ula ola i lo tātou walanga. O le mai loa e tātou le telo o mea e ve vesi mai i le whili. I wha o sasonga i ona pua ngā mawhainta. Ai o le whanaunga Israelu ua vivi atu i le atua ua tuina atu le nganga Faafetai. Ma o lea ua tātou maua i nese tūlanga maua lunga moni. I le tala whaasolo pito, o le ola whaaleanganga. I nei ona pō, tātou te whaonga ina le telo musika ese. E whitawi fo i maulangona i auti ngā. E te mawhau whau ma MANATU-AUTU, mena tutupu i lo walanga. Ma e whaalangalonga i mena tutupu i o langa totele. A o le pesa le neia Israelu, whamai ua vivi atu i le atua Faafetai i lo malosi, o lo mana. Moni lava. E wha manatu mai lava i a te i tātou, le neivi inga i tāua. Whamai le whai upo e tolu, o le alii o le toa lava ia, o le alii o lona swafa lea. Pule awa o le atua. Aisea, o le vi ia o le atua i le sopoina o le sami ula ula. O le vi ia o le atua i lona mana paia. I le vi ia ina o le atua. I ne ua tātou maua ne nei ola fau mai a te ia. Nei pese le i le atua i lau pese. E moni. O tātou FAITAU wina o le sami ula ula. La vea i mai ai le atua na no. Ai whapefe i tātou si whafonga o le tai a fau. O te iloa e iloa. Au te le tau atuina. O le alo sami ula ula.
Whamai o le sa tauro ke riso. O ina tonu lava na tatala ai e le atua. O lo wala atu i a te ia. Pe e te palapala pe e te whatau waa. Ua wala au le tua i a te oe. Whamai o le sa tauro o le manu malo. O Yesu ke riso o le wha o le tanga. Wale pei o le la au na whaia mose. A ua whala lava a ao o le li. Le lalo la ngie. O mai i le tua lo tautama. Le ngā luenga le si wa whanga le tai au fōu. O lo e ngafa ma oi wale ngate te tonu o le loto i whalau Amerika. A o whafu atu le lautele. A o mai puapu ngā mawhaingata. A turi loa ina oe ai kupito. Mai e Faafetai ia i mapuapunga ia e manatua. O loo i le tua le malosi o le mana. O le hafo i o maunga i le mawhai o na ea pe te savalia. E whaia e le tua le ala mo oe. A o le MANATU-AUTU o le ni aso. E whai loa mai a te i tātou. O le a ea lau pese mo le tua. O la ese pese fau e fia ai le nei tai au. Fe mai tā vita, vi atu ia i le tua iona vi inga. Vi inga fau i le aso ma le aso. A fita ia i fau i le ala. Mai lo ala o pua ngā. Mapua nei e le to'o ai wala au le tamari tapa au le langi. Ai ua sila fia uma e le tua nei me uma ia te o ilo wala. Le ala se au nga sili mo tātou. I le ulu fale mai to tonu o le nu o le tua. Ese mai le malo ai kupito. Mai na whape nā fo i tātou le whanau ngan sala. O Yesu ke riso lo tātou wala atu i le ala o le malamalama. Ua talai e sa i le tua ofu uli sa tātou ona iai. Ai wha ofuina i tātou i ofu sina o le langi. Ua ola o le tangata ang sala. Whamai o le sa tauro o le sa o le tonga. O le sa tauro o le saunga le mo. E moni. E pei. Ona me te ia e le palapala o le sami ula o fili o le tua. E whapena foi na whatama ia e le tua o na fili. Sa tani ma te moni, wa whaaleanga i nailo o langa, i le sa tauro ke riso Yesu. Le mea lea, le ai ngai o le tua, ma le mālo o le tua i le tala le leiso se tafo le nei lalo langa. Fatu sau pese. Fatu sau pese. E te le tau sa ili se fati. Ai ia te oi lava upu e au mai e le tua. Ina ia mau ai alo na vi inga, pei ona ia whaia o nei mea umai le vāvenga ia te oi. Thanksgiving and praise. The Lord is my strength and my might, and He has become my salvation. Music playing is a huge part of our lives. Music helps us to calm the storm in our lives. Also, music brings tears when we're thinking of something that ever happened or something that happened in the past. Or maybe a song that tells a story about heritage of your family. Maybe a story about the Christian music that is praising God of what God has done in the past, now, and tomorrow. Singing, express yourself, allowing the Holy Spirit to intervene in your life for good and to bring peace to you. And at times, music is a remembrance of what we've gone through in life. But the case here, Moses and Israelites, they were singing their hymns to God. Thank God for their freedom. Thank God for their journey. When they left 2002 Egypt
to come into the new year 2023, Canaan, they were praising God. New life has begun. Numbers remember us today in the way that we're singing this song. It says in Numbers, Israel's songs praise to God, giving them water in the wilderness. Are you thirsty? What is your song for God today? When we come into the Red Sea, of course Moses part ways with his staff. But now as we see Jesus on the cross, his hands are stretched out wider. Means all come to the fountain of life. Are you ready to write a song for God? Have you tuned your voice to it yet? God will open up your mind. Of course, many Egyptians will follow you to chase you, but God himself is with you. Worry not, I am with you. Dear family of God, here in the United States and around the world, are you ready to sing? Are you ready to give? It's you and God. May God bless you all. In the name of Jesus. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ, the one who calls you. See, for fun or the and the whole wide world is faithful, and he will do it. May God bless you all. In Jesus' name. Amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
Samoa ai mai se o nei la langi Atua ia o le nase au au nanga whātauwa le ato toa wa mātou tau mo whai ai ala atu le sifofonga o le tai au fōweiri o Samoa mai Long Beach i nei California nei ai mai se o lana e Kalesia o le sifofonga o le tai au fō e whakasa UCC i Amerika nei mātou taltonu ia ia se la unga wa tau mo whai ai le sunga le Faafetai ia whapena o na taulu pea ia mau ai se te sao ia awa le atua malona finangalo mo le tele Faafetai le sunga le Faafetai nei ia Samuelu ia mau apelo na malosi ia awa lava le tautua ai mai se o le falitua ma le afine ia mau le ola ma le malosi mai la o fio le ngata i le tu fa le tino fa pena le tu fa le nganga mo le fo le Faafetai le sunga le awa ma le falitua sunga ia tula epa Faafetai li o sua ma le falitua ia soli ulale ia ona o la ua lo tausia la mātou ngā luenga ia ai mai se o le nei e ka le sia lo sal o lo taape ai i nei Amerika nei ia ai mai se o a inga tai to tas ia mātou te manatu le atua ia le paia o le atunu na o le atua e ala mai ai le whaamanuianga mātou toi whapene atu manuia tele le tau sangafou mo le sila fia o le mātou osi ngā whiangainga ia mati le aso lua se fulu ma le lima lua afe lua se fulu ma le tolu ma le mātou Faafetai ia ua tunga le awao ia Samuelu ia malfaltua ia Amene afutiti ia le ngata foi lea le afapea ona whalau lo atu ia le nofanga foi ia po le afai ai le osina whengainga i se taimi o lumanai i la tatou walesi whaasalau ia le nei tūla ia mai mo le nei vai aso ia tatou talo i le tua ta iala ia i mea uma ia manu ia ai ia la tatou folaunga ia manu tele le nei aso soifua mai ia manu ia tai lava tatou whai u le talo Faafetai lava le tua lo mātou tamapa ia wai i nei ni ngā ruenga lau whanau le Ifoga lau whanau o le vi inga mar Faafetai ai o le ata ape i mātou lo mātou matai ta iala lau fio i ate i mātou Faafetai lau pui ngā lofa mātou te wala au i le nganga Faafetai i lau fio i le suafa o Yesu Kiriso alo mātou wali i whaola Amene.
hard to explain what depression feels like, but I can tell you what it feels like when someone offers help. Every plan